Шыра аймааның Хызыл аалы пу син чон чыылысханын кӧп чыллар кӧрбеен. Мының сыххан кізілернің тӧллері чир-суун сағыссырап, аал пайрамын иртірерге кӱстенібіскеннер. Анзы тиктең нимес. Пу чирдең Хакасияны саблапчатхан чайаачылар уғаа кӧптер. Удур-тӧдір тоғазып аларға тізең, тус читпин халча. Аннаңар сағыс тӧреенде ле пайрамнығ программа тӱрчедеңнің аразына тимнел парған. Анзы культураның саблығ тоғынҷыларына Людмила Тинникованаң Ираида Ахпашева пірдее сидік пілдірбеен. Туған чирге изенім читірчем, аарлығ чонына алас! Олар пір неделяға ла аалдағы чииттердең чайаачы ӧме тӧстеп алғаннар. Аймахтағы аал чӧбіндегі, орындағы улуғлар чӧбінің устағ-пастағларын, чаа паза істеніс ветераннарын алғыстир сыйыхтар тимнееннер. Ӱлгӱлер дее удур парып, пу саринаң аймахтың тилізіне кӧп хозым иткеннерні алғыстааннар. Таныхтир кирек, Хызыл аалы Шыра посёлоктың чӧбіне кірче. Прай сағынған сағыс толды. Килген кізілер кӧп. Пӱӱн кӱн тооза хуҷахтазып ла чӧрчебіс, охсанып ла чӧрчебіс. Хайдағ маңат позыбыстың аалыбыста, прямо кӧңнібіс ачых. Мин сағынчам, пу кибірге кир саларға мындағ ӱлӱкӱнні. Кӧрчезер, хайди чон, ниме, тибіренібіскен, я. Хайди пір сай, ниме, иб хыринда, тураларының хыринда чазап салғаннар. Маңат чиҷең ниме ит салғаннар, аалҷыларны удурлапчалар. Мындағ пайрамнар хаҷан даа сағамғы тӧлні тамырларына айландырар кӧстегнең иртірілчелер. Ол пӧгінні толдырып, Хызыл аалдағы сӧбірелер туралары алнында пай стол салып, постарының тархынынаңар кӧзідіглер тимнеп салғаннар. Мында заимка полған Кобежиковтарның. Пастағы иб турча, мында вот кӧзідіг, надо кӧзідіг сірерге, аха. Вот ол тӧстееннер. Анаң уже килгеннер пасха кізілер. Коковтар, Патандаевтар, ну, вот, это, мында полғаннар. Но тӧстееннер Кобежиковтар. Аалға чарылған кӧзідіг тізең алынҷа тадар ибде азылған. Аны тимнеен Ольга Борзова. Ол піске Кобежиковтарның хыстаҷаң орны Хызыл чолның хыринда салылған тіп искірген. Соонаң колхозтар тӧстел сыхханда Хызыл аалға айлан парған. Чуртастаң салғағы мындағы чонны ідӧк Асхыс аймаанаң тирең палғалыстыр салған. 5 чыл мының алнында иирге парысхан ипчім мының. Чоохтаан иҷем, мына, пу, мына, кӧрер кізі чоғыл, параң теен, а піс читі харындаспыс, кӧрер кізі пар, вот, иди мында пол парғам. Хакастарның пайрамы кӱрес чох хаҷан даа иртпинче. Пу аалдағы чииттер чыылысхан чонға устарын кӧзідіп, сіліг микелер салғаннар. Тренер Егор Максимовичтің мында грек-рим кӱрезінҷе Сибирь марығларын утхан ооллары даа пар полғаннар. Оларны кӧріп, аалдағы улуғ частығ иреннернің дее чӱректері сыдаспин турғаннар. Хайзылары алынҷа хабыс кӧзіткеннер. Хызыл аалның пайрамы той-пайда кӱн тооза ирткен. Палаларға мында алынҷа ойнаҷаң орыннар тимнелгенӧктер. Оларға паба-іҷелерінің паза ағаа-ууҷаларының тӧреенҷілерін хатап ӧңнендірерге кирек полар.